ත්‍රිවිධ රත්නයේ බලයෙන් ලංකාවාසී ලෝකවාසී සියලු දෙනාට සෙතක් ශාන්තියක් ආශිර්වාදයක් වේවා. තියන්නා වූ සියලුම කංකටොළු දුරු වී සෙත ශාන්තිය යහපත නිරෝගීකම උදා වේවා. ලංකාවාසී සියලු දෙනාගේ සිතුම් පැතුම් ඒකාන්තයෙන් ඉටු කර ගැනීමට මෙම ගාථා රත්නය නිතර සේවනය කරන්න. ඒ වගේම විදේශගත වෙලා සිටින්නා වූ සියලුම ශ්‍රී ලාංකිකයන්ගේ දුක් කංකටොළු වගහරවා ගැනීමට මෙම ගාථා රත්නය නිතර සේවනය කරන්න. විදේශ රටවල ඉන්න සියලු පුරවැසියන් නැවත ලංකාවට එන තුරු මෙම ගාථා රත්නයේ බලයෙන් සෙතක් ශාන්තියක් යහපතක් වේවා. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ, gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ. Natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā, saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ. Natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayaṃ bhayaṃ sadā. මෙම ගාථා රත්නය සේවනය කර ලංකාවාසී සියලු දෙනාගේ ඇතිවෙලා තියෙන්නා වූ සියලුම මානසික පීඩා දුක් කරදර සියල්ල දුරු වී සිත සාන්තිය යහපතම සැලසේවා. තමුන් කරන කියන රැකී රක්ෂා දියුණු දියුණු පත් වී දිනෙන් දින අනාගතය දියුණු වේවා. ඒ වගේම විදේශගත වෙලා සිටින සියලුම ලාංකිකයන්ගේ සියලුම දුක් කංකටොළු දුරු වී සිත සාන්තිය යහපත සැලසී ඔවුන්ගේ ආර්ථික පසු දියුණු වී ලංකාවට යහපත් පුරවැසියෙක් වශයෙන් ඒමට ඉඩපලස්තාව මෙම ගාථා රත්නය බලයෙන් සැලසේවා. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.